Cek 5 lagi. Ini waktu lahir dikasih lampu kualitas terbaik di dunia. Lahir di Indonesia 2012. Biled laser fog lamp. Aslinya dia OEM proyektor HID, ada AFS-nya. Kayak Harrier Gen 2. Seperti Camry X5. Camry 3.5 yang XP40. Mobil-mobil yang menengah ke atas itu dikasih lampu kualitas yang terbaik pada zamannya. Nah, rusaknya 10 tahun lebih. Bukannya jelek. Ya, mobil ini nggak pernah dikasih lampu ayam. Yang dikasih lampu ayam adalah Mazda 2 yang reflektor halogen. Ya, yang lampu ayam tuh cuman yang halogen, non halogen tuh bukan lampu ayam. Itu pun karena lampu halogen pijar itu dipakai buat manasin ayam negeri, makanya disebut lampu ayam. Terima kasih, cek 5. Cepet.